Mélancolie des trains. Le train s'ennuie. Il est de nature solitaire et il s'ennuie, sans cesse obsédé par le désir d'en voir le bout, d'attendre le départ, de languir l'arrivée. Le train, inexorablement, finit par s'ennuyer. Il n'a même plus le goût de la fraternité. Saluer ses congénères, ceux qu'il croise sur les voies, est devenu une simple tradition. C'est ce qu'il faut faire, un peu rasoir. Voilà des lustres que le train ne se rase plus. C'est un homme vieilli, seul, ennuyé par le train incessant de la vie. Condamné à suivre les rails, craintif quand l'aiguillage aléatoire trace la voie des emmerdements et des changements brutaux, le train suit sa route et ne rend de compte à personne. Roi déchu, ancienne star de la modernité, bientôt voué à ne servir qu'à transporter des biens à bas coût, destitué de son bas goût, le train ne se la raconte même plus. Il est muet et il s'ennuie. Sa gloire industrielle est dépassée. Tué par les bobos à vélo, par l'avion et l'automobile, le train n'éclaire plus de ses phares jaunes les rêves monstrueux des poètes et des hommes. Il est noyé pitoyablement dans un spleen dégoûtant. Il porte sa croix sur des mètres et des mètres de wagons, comme pris au piège de son propre corps, allant même jusqu'à nier la postérité de l'âme. Il est une légende épique dépassée, un conte de vieil oncle. Il s'endort pour 100 ans, sentant le sommeil le gagner peu à peu, comme si les rails avaient été huilés, comme s'il traversait la nuit sans sifflement, sans le souffle chaud des compresseurs qui font comme des soupirs, sans sa splendeur penchée qui le fait boiteux et maladroit et albatros un peu, sans la mélodie horrible qui berce les passagers dans les chemins souterrains, sans le rire aigu des travailleurs, à destination de l'enfer du quotidien. Le train est aussi bouffé de l'intérieur. La solitude du train est un bagne car c'est une solitude au cœur, pas une solitude d'effectif. Bien sûr que des milliers de pas ont foulé ses abords moisis par la crasse, et bien sûr que les bobos n'ont pas tous déserté sa force prolétaire. Et démocratique, le train est à la fois espace de partage et de circonscription. Chacun dans son wagon, chacun dans son siège, séparé des autres, chacun occupé par ses petites pensées de petits périurbains de petits villages, chacun voulant bien monter un bagage en hauteur pour s'en vanter à 19h le soir au bar, chacun blanc, noir, arabe, portugais, jaune, vert, être si rouge face à cet inconnu d'en face, chacun propriétaire et chacun endetté, chacun homme, femme, non-binaire, féministe et, franchement, au moins en monarchie, ça bronchait pas, chacun fumeur et végétalien, chacun amoureux et chacun au bord des larmes, du suicide, du gouffre, du Rhône, parfois chacun sardou et chacun clo-clo. Chacun tu parles dans les années 80, on avait tous du travail, chacun oui et chacun non, et pourtant tous tendus vers le même idéal prosaïque mais resplendissant de la naïveté commune à tous les humains, arrivés à l'heure, au-delà de nos différences. Néanmoins, le train voit ses moquettes puantes et grasses de la transpiration des anxieux se décolorer, le flash hypnotisant que fait le passage kaléidoscopique de la lumière du soleil à l'ombre des arbres et des maisons grises se ternir par la méchanceté âpre des expirations des hommes sur ses vitres. Le train est délaissé. On le néglige, il est seul parce qu'on le veut seul. Il s'ennuie car personne ne veut qu'il vive avec panache. Même les gares lui veulent un silence sourd. La solitude du train est une solitude humaine. Tant que nous refuserons de ne pas languir l'arrivée et de ne pas attendre le départ, tant que l'air ne circulera pas entre les wagons, tant que les vendeurs de bas n'auront pas repeuplé les sièges pour séduire les femmes et les hommes, tant qu'un enfant n'aura pas essuyé de ses doigts potelés la cire marron qui nappe les vitres pour voir au loin la brume gorger les montagnes d'une eau matinale, et envoûtant alors les trains seront seuls. Le train s'ennuie. Le train est de nature solitaire, et chacun ne s'éloigne jamais de la bordure du quai.